pada ibadah. Sané wangiang titiang, Bapak Kepala Désa, Déwan Juri, Sang Pamreksa sané baktinin titiang, para prajuru désa adat sa-Désa Tawun sané rauh, taler para pamilet tur para pamiarsa sané prasida rauh ring galahé mangkin taler sané wangiang. Sadéréng titiang nglantur ngiring ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, mangda acara Bulan Bahasa Bali ring sajeroning ajegang budaya Baliné sida mamargi antar sakadi sané apian. Om Swastiastu. Hai semeton titiang sareng sami, punapi gatrané? Becik nggih, seneng mirengang satua nggih? Yéning seneng ngiring becikang malinggih. Mangkin titiang pacang masatua. Satuan tiang mamurda I Siap Selem. Caritayang titiang ada katuturan satua I Siap Selem. I Siap Selem ngelah ia pianak pepitu. Ané paling cenika pianaknyané madan I Doglagan, sawiréh ia kondén tumbuh. Sadina-dina ginannyané I Siap Selem ngajak pianakné tuah kema makékéh ngalih amah-amahan, dikénkéné ia kanti ngliwat kema ka dauh pangkungé. Mangkin caritayang titiang masan ujan. Ia kema I Siap Selem ngajak pianakné ngalih amah-amahan. Sedeng iteha ia ngalih amah-amahan, saget guminé peteng dedet, tur ada suara grudug-grudug. Miribang lakar turun ujan. Lantas pianakné I Siap Selem pada pakriak, "Kiak, kiak, kiak, kiak." Tur ia mamunyi, "Mémé, mémé, to cingakin, Mé, guminé suba gelem, tur mamunyi grudug-grudug. Mulih lan, Mé, mulih, nyanan iraga ujanan dini." Kéto ia nyambat tekén mémé. Buin pianaknyané ané lénan kumo. "Aa, Mi, aa, Mi. Takut tiang, Mi, nyanan ujanan dini, mulih lan, Mi." Kéto pianak-pianakné I Siap Selem ané lénan. Lantas méméné masaut, "Kok, kok, kok, tekuk, kok, kok, tekuk." Cening, cening pianak mémé ajak makejang. Saja buka munyin ceningé, né guminé suba gulem gedé. Buin ia grudug-grudug, sinah lakar ujan. Néné pedalem adin ceningé, I Doglagan, yén ia ujanan, pedas ia lakar bengil, méh-méhan bisa ia mati. Ditu lantas méménnyané I Siap Selem lakar majalan ngamulihang. Nanging kondén ia nganteg dangin pangkung, saget teka ujan blabar gedé teka. Ditu lantas I Siap Selem nepukin kubu tiing majujuk abesik di sampingan pangkung. Kemu lantas ngéncolang I Siap Selem ngajak pianakné. Ia ka pondok ento. Kéné koné ia I Siap Selem. Om Swastiastu, jero-jero sané nuénang pondoké niki. Icén ja tiang mémon riki jero. Tiang ujanan ngajak pianak tiang. Kéto ia I Siap Selem makaukan kéné sang ngelah pondoké ento. Ané ngelah pondoké ento tuara ja lén Tuah miong lua ané madan Méng Kuuk. Gelisin satua, bukaka jelan ané kén Méng Kuuk. Méo, méo. Kéto munyinnyané. Éh, ené kauh-kauh. Éh, Nyai to siap selem. Ngudiang Nyai ditu ngoyong? Nawegang tiang Jero Miong, tiang ajak pianak tiangé ujanan, icén ja tiang bareng iriki maembon di pondok jeroné Jero Miong. Kéto ia I Siap Selem. Lantas I Méng Kuuk ngorahin I Siap Selem bareng ditu maembon di pondoknyané. Gelisin satua, ujané uling sanja kanti muka peteng, tondén masih enak. Ditu lantas I Méng Kuuk ngorahin I Siap Selem apanga nginep ditu jumahnyané. Nanging di petengé I Méng Kuuk ngajak pianakné, dingoha ia marerembugan tekén I Siap Selem. Kéné rerembugannyané. Méo, méo. Jani ba né, demen sajan atin méméné né. Tuh, tuh, tulih né, tulih. Mémé jani lakar pésta besar. Kéto ia Méng Kuuk, demen atinnyané. Sawiréh ada ia ngelah amah-amahan, ia I Siap Selem ngajak pianakné. Ning, ning, to tulih, jani mémé ngelah amah-amahan, pangingauka buin ngajak pianak pepitu. Keneh cening kal ngaé apa? Olah-olahan, saté, ayam goréng, betutu, jani ba né, jeg pésta, pésta pora ragané. Kéto ia Méng Kuuk ngrembug ngajak pianak. Lantas pianak-pianaknyané Méng Kuuk masaut, "Miau, miau, mémé, mémé. Tiang bang kibel-kibelné nah, Mé, nah." Buin masaut pianaknyané Méng Kuuk ané lénan, "Mémé, yang sing nyak jak kibel, Mé. Kampidné yang bang, Mé, nah, kampidné. Éh, Mémé, ngelah tepung, Mé. Jak saos, Mé. To goréngné nah, campur jak saos, jak kécap. Anggon fried chicken, Mé, jak jajan pasti no, Mé." Kéto pianak-pianaknyané Méng Kuuk nyatuayang unduknyané lakar ngamah ia I Siap Selem ngajak pianakné. Mara dingoha rerembugannyané, Méng Kuuk buka kakéto. I Siap Selem ngajak pianak, tusing ia nyidayang pules. Tur ia énggal-énggal nundunin pianakné mukulnyané. Kéné, cening-cening pianak mémé ajak makejang. Cening bangun énggalang cening, tur dingehang I Méng Kuuk lakar ia mamangsa awaké dini. Jani jalan énggalang makaad cening. Apang tusing kanti raga, amaha tekén ia I Méng Kuuk. Jalan keberang ibané ning kema mulih ka daerah. Kéto, lantas ditu critayang tiang, pianak-pianaknyané Siap Selem sakabesik makebet. Pusut. Pusut. Dingoha lantas ngajak Méng Kuuk, lantas I Méng Kuuk matakon. "Méo! Siap Selem, Siap Selem. Apa to maulung Siap Selem?" I Siap Selem masaut, "Nawegang Jero Miong, nika tuah ulungan don tep, Jero Miong." Kéto ia I Siap Selem masaut. Buin pianak-pianaknyané I Siap Selem ané lénan makebet. Pusut, pusut. Buin dingoha kén Méng Kuuk. Siap selem, siap selem. Apa to Mang Ulung siap selem? Buin siap selem nyautin. Jero, jero mia. Nika tuah, don tiang Ulung ngampehang angin. Kéto ya. I Siap Selem nyautin patakonnyané Mé Guh. Kanti critayang tiang mangkin, suba telah pianaknyané I Siap Selem makebet. Jani, enu I Siap Selem ngajak pianaknyané I Doklagan dogén ngoyong ditu di umahnyané Mé Guh. Ditu lantas I Siap Selem nuturin pianaknyané, kéné ia ngorahin pianaknyané. Cening, cening, I Doklagan pianak mémé. Pedalem mémé cening dini kadidian. Kudiang mémé mengajak cening mulih malipetan kema ka dangin pangkung. Cening tusing nyidayang makebet. Sawiréh cening kondén magulu. Jani, kéné né dueg-duegang awaké ngelah daya, apang tusing kanti amaha cening tekén Mé Guh. Orahang bén ceningé nu pait tur belik. Orahin ia I Méng Kuuk ngubuhin iban ceningé apang kanti gedé, tur pang kanti tumbuh bulu. Nyanan, yén suba cening tumbuh bulu, ditu nyén keberang awaké, alih mémé mulih kema ka dangin pangkung. Kéto ia mesenin pianaknyané Doklagan. Gerisin satua, jani makeber ia I Siap Selem ngamulihang. Pusyuk. Buin dingeha tekén Méng Kuuk. Laut ia buin makeber. Siap Selem, Siap Selem. Apa to Mang Ulung Siap Selem? Patakonnyané I Méng Kuuk, nénten ada anak nyautin, kanti pang telu pang pat ia makaukan, tusing ada anak nyautin, sawiréh I Siap Selem suba makeber mulihnyané kema ka dangin. Gelisin satua ngéncolang ia I Méng Kuuk, ngalih ia I Siap Selem kema di tongosnyané pules. Makesiab ia Méng Kuuk napetang I Siap Selem ngajak pianaknyané lénan tusing nu ada ditu. Méong, méong. Béh, kedek sajan basangnyané I Méng Kuuk. Ditu lantas ia mamedih. Nah, yadi astun sing ada nu Siap Selem dini, né ada pianakné ukal kang wah. Kéto ia ngomong. Nanging pianaknyané I Doklagan matur tekén ia. Nawegang jero, jero mia. Sampunang ja tiang mangkin ajeng. Bén tiangé kari pait tur belik, ubuhin dumun tiang pang kanti gedé, pang kanti tiang tumbuh bulu, ditu tiang nyadia lakar nyerahang raga. Kéto ia I Doklagan. Gelisin satua énggal semeton mangkin sampun kocapan ubuha ia I Doklagan kanti kelih, suba panumaya ia jani I Méng Kuuk lakar ia nampah I Doklagan. Kéné munyinnyané, méong, éh, Doklagan, ingetang janjin cainé ané pidan. Jani cai suba gedé tur tumbuh bulu. Jani, jani suba panumaya cai lakar tampah. Kéto ia Méng Kuuk. Inggih durusang jero mia. Nanging apang sing pocol jeroné ngaé basa gedé. Bén sep kénkén nampah tiang, keber-keberan tiang pang telu, apang tambah cangan bén jeroné. Kéto, gelisang satua énggal, ditu lantas I Doklagan keber-keberanga ping telu, diganti ia makeber pang telu, nambung ia I Doklagan, tur ia makeber mancegan di duur batu. Ngéncolang ia Méng Kuuk nguber, tur nyagrep ia I Doklagan, nanging lacur I Doklagan maluan makeber. Payu jani Méng Kuuk nyagrep batuné ento kanti giginnyané telah pungat. Di negor batu. Ih, kasihan Délo. Batu negora. Kéto ia, laut lantas ia makeben mulih. Semeton, sampunang ngutang paripolahnyané Mémé Kuuk ané setata loba. Ngiring iraga sareng sami pada malaksana sané rahayu. Ada buak mabaling kuud, satua bawak suba suud ka Klungkung Semarapura. Kirang langkung antuk titiang nyapa ampura. Sineb titiang antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi.